Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini saya akan membahas tentang indukan kenari yang suka mencabuti bulu piyikannya atau anakannya. Di sini mengapa indukan kenari betina suka mencabuti bulu anakannya? Ya, faktor yang pertama itu karena birahi betina mulai memuncak kembali. Nah, biasanya usia-usia betina kenari mencabuti anakannya itu usia anakan sudah nangkring ya. Sudah mulai belajar nangkring atau mulai belajar makan sendiri. Itu faktor yang pertama. Itu yang tadi saya katakan. Yang kedua, karena mendengarkan atau sering mendengar suara kenari jantan memanggil atau ngerol. Itu faktor yang kedua. Jadi di sini gimana caranya supaya kenari betina tidak mencabuti bulu anakannya, atau paling enggak terlalu banyak yang dicabuti. Ini menurut pengalaman saya. Yang pertama, usia-usia segitu kita kasih telur puyuh sama timun. Nah, betina itu kita kasih telur puyuh sama timun dan juga bahan sarang, seperti ya bahan sarang apa, seperti tisu atau serat nanas yang biasa untuk buat sarang betinanya. Itu seperti itu. Yang kedua, bila perlu itu jauhkan dari suara burung kenari jantan, karena itu sangat berpengaruh, nanti bisa membuat botak anaknya karena bulunya dicabutin untuk membuat sarang. Itu seperti itu. Kalau misalnya kita masukin atau kita kawinkan kembali, itu resikonya bisa jadi si indukan betina itu lupa sama anaknya atau jarang meloloh anaknya, sehingga anaknya bisa meninggal atau mati. Kasihan tuh. Ini contoh betina saya dan anaknya. Ini anaknya yang lagi diloloh. Ini masih belajar ngeloloh. Ya, belajar makan sendiri. Ada dua. Yang satu di pojok. Tuh. Itu betinanya, itu babunya itu. Ya, bukan babu, ini anakannya sendiri. Itu seperti itu, teman-teman. Alhamdulillah ini enggak ada yang dicabuti karena mulus. Karena kemarin-kemarin saya kasih serat nanas dan juga timun sama telur puyuh, dan juga dijauhkan dengan suara burung kenari jantan yang ngerol. Baik, teman-teman, cukup di sini penjelasan atau pengalaman saya yang pernah saya alami untuk berbagi dengan teman-teman kicau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.